Þetta er allt fólk með sama hugafar og þú. Þú kemur hérna til þess að reyna að fara út úr þægindarhringinn og þeir eru að gera skemmtilega hluti saman til þess að hafa gaman. Það eru allir að skemmta þér. Þetta er gaman allan daginn, alla daga. Það eru erfiðleikarinn á milli að sjálfsögðu. En það er þessi þroskandi hluti. Þú lærir að tækla þessa hluti. Þú fullotnast.